Ndakulandirani ku channel ya Amuna Miso TV mene timapangira nthawi zonse. Apa tidapanga kafukufuku wa ife kusakadula tafuna tikupasireni list imeneyi ya ma comedians amene ali otsogola kapena tinene kuti otchuka pa YouTube. Ma comedians amenewa alipo angapo, koma nditaonetsetsa ndapezapo anthu 4 amene wawa ndi Mandota, Blenac animations, Kunte, Mr. Jokesiso aliso ngati momwemo. Kulengera pakafukufuku wa ife tapeza kuti pa number 4 pali Kunte amene ndi comedian wa ku Lilongwe amene ali ndi 11.9k subscribers and ma videos yake alipo 43 amene anamba kupanga upload pakanthawi and tikhulupirira kuti so ali monetized cause panopa content ma artists and ma comedians content yawo kuyipanga monetize kudzera so ma countries ena koma akukhalira kumale konkuno. Ameneyo ndi wa pa number 4 Kunte Comedies. Pa number 3 pali Mr. Jokes. I think Mr. Jokes anthu ambiri somo kumudziwa. Mr. Jokes anambira pakalebe kupanga upload ndipo ali ndi ma videos 159 amene ali pa channel yake mutati museche, komabe akupanga upload ma series yake. Pakadali panopa ali pa 29.9k subscribers. 29.k subscribers. Pa number 2 pali Blenac animations. Blenac animations ameneyi amapanga makaduni ma comedies mu English komanso chichewa amene iso ndi wa ku Lilongwe and pa channel pake tita sakadula tapeza kuti ali ndi ma videos 122 and pakati pano akadakaliso kupangaso ena amene iso tikukhulupirira kuti so channel yake ndi monetized most definitely cause amene ali pa number 2 and ali ndi ma subscribers 87.4. Tikhulupirira kuti mwezi uno ukamata akhala ali pa 100k subscribers amene ndi Blenac animations wa ku Lilongwe. So pa number 1 pali Mandota comedies. Mandota comedies amakhala ku Malawi komanso pena ku Uganda. Ameneyi ndi mkulu anayamba be 2021 and wakhala kupanga upload ma videos ali ndi ma videos 216 mene mukuonera pa chithunzipo and ma subscribers ake ali pa 101k subscribers. Ndi ma subscribers amene akupangisa kuti iye akhale pa number 1 kuti akhale the most popular comedian in Malawi. Don't forget to subscribe to Amuna Miso TV kuti tikhaleso tikupasiraniso updated list. Ngati mukufuna kuti mutipasire updated list tayiwalapo comedian wina amene swali ndi ma subscribers ambiri muta kuti peza ku inbox pa Facebook mongo searcha Amuna Miso TV mutipeza kapena just comment pa in the comment section tikhalaso tekuti tikukambira tione kuti kumalawi kunoko ma comedians amene akutsogola pa YouTube ndi angati and content yawo akuipangira ndalama ndi angati. Tikhale amalawi otsogola. Don't forget to subscribe to Amuna Miso TV. Bingo.